hidup, mata menengok, telinga mendengar, tapi ruh sudah mati. Bolehkah dia mati? Mati kerana tidak dibawa kepada jalan yang sudah diperintahkan Allah kepada Rasulullah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini jiwa, pengukuhan jiwa tauhid, bertauhid. Tauhid maknanya wahada yuwahidu, satu. Tauhid mensatukan. Kenapa mensatukan? Sebab manusia ini ingin menyembah, tapi dia tak tahu apa nak disembah. Nampak pokok kayu agak besar sikit, sembah pokok kayu. Nampak ayam agak lain coraknya sikit, sembah ayam. Nampak kucing, maka dalam Islam diajarkan la ilaha illallah. Berapa jumlah, berapa Tuhan itu semuanya? Sekarang tahun 2024 dah cuba Tuhan jumlahnya 4.000 Tuhan. Zaman musyrik dulu Tuhan 360. Nama kitabnya Ar-Rahiq Al-Makhtum. Penulisnya dari India, Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Waktu Nabi Muhammad SAW sampai ke kota Makkah, dihancurkan semua berhala-berhala yang ada di atas Ka'bah, di luar Ka'bah, di dalam Ka'bah, dari batu, dari kayu, dari emas, dari perak, dari perunggu, dari kaca, semua berjumlah 360. 360 itu kalau disembah sehari satu, setahun baru selesai. Mereka menyembahnya sehari 3 kali. Pertama, terbit matahari. Kedua, tergelincir matahari. Ketiga, tenggelam matahari. Itu maka kita tak boleh sembahyang pada 3 waktu. Sebab 3 waktu itu menyerupai ibadah mereka. Tak boleh terbit matahari selepas azan subuh sampai syuruk. Selepas terbit matahari baru kita salat sunat isyraq 2 rakaat. Tak boleh masa tergelincir matahari 15 minit sebelum azan zuhur, tak boleh sembahyang. Tenggelam matahari ba'da asar sampai azan maghrib, kecuali kalau ada sebab. Kalau ada sebab boleh. Contoh, selepas asar ada jenazah, boleh. Kenapa boleh? Sebab ada sebab, ada orang meninggal dunia. Selepas subuh masuk ke masjid, dia sembahyang subuh di masjid lain, ada tazkirah di masjid Karya Kampung Payah, maka dia datang masuk, dia solat sunat tahiyatul masjid, boleh. Sebab apa? Sebab ada sebab masuk masjid. Apa maknanya? Abu Jahal, Abu Lahab dan abu-abu lain itu sembahyang dia 3 kali. Subuh, tergelincir matahari, tenggelam matahari. Maka kalau ada orang sekarang, kawan kita, keluarga kita, jiran kita tak sembahyang, lebih parah dari Abu Lahab lagi. Abu Lahab yang kata Allah, tabbat yada abi lahabin wa tabb. Mereka sebenarnya rajin beribadah. Mereka bukan malas beribadah, mereka bukan tak mau beribadah, mereka beribadah, tapi ibadahnya salah. Maka datanglah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperbetulkan ibadah kamu yang salah. Ibadah mesti hanya kepada la ilaha illallah. Mereka ambil tepung gandum, dicampur dengan minyak samin, minyak lembu. Selepas itu dibakar, dibentuk-bentuknya bentuk manusia sedang duduk besar. Mereka sembah. Begitu mereka sudah sembah, bila dia lapar, dia cubit, dia makan. Itu maka dia disebut dengan jahiliyah, jahil. Bukan mereka bodoh, mereka adalah businessman. Mereka adalah orang-orang yang hebat pemikiran. Tapi kenapa mereka disebut bodoh? Bukan bodoh dalam bidang ekonomik, bukan bodoh dalam bidang politik, bodoh dalam hal ketuhanan.
Inilah makna bertauhid, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, tidak meminta kepada yang lain. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kami menyembah hanya kepada Engkau dan kami meminta tolong pun hanya kepada Engkau. Ini jangan dipotong dua, jangan dipenggal dua. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sebab sekarang banyak orang dia bagi dua. Iyyaka na'budu wa bomoh nasta'in. Menyembahnya pada Allah tapi memintanya kepada kahin. Maka dalam Islam bertauhid, makna bertauhid, yang bertauhid itu siapa? Jiwa yang bertauhid. Saya jelaskan tajuk yang sudah dibagikan kepada Ustaz Abdul Somad, jiwa yang bertauhid. Sebab badan, kenapa tidak dikatakan badan yang bertauhid? Karena badan mengikut jiwa. Ala fil jasadi mutlaq, ketahuilah di dalam jasad ini ada segumpal, ada sekepal, ada seketul. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau dia baik, yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, fasadal jasadu kulluh. Jasad hanya mengikut saja. Mata mengikut, tangan mengikut, kaki mengikut, kepala mengikut. Apa yang diikut? Siapa yang menjadi kapten di dalam? Maka yang diikut adalah jiwa. Itulah mengapa tajuknya mengokohkan jiwa yang bertauhid. Bila jiwa ini bertauhid? Jiwa bertauhid sebelum roh masuk ke dalam jasad. Roh saya, roh yang amat berhormat, roh puan, roh tuan, roh kita waktu itu semuanya sama. Belum ada darah, belum ada daging, belum ada kuku, belum ada bulu, belum ada rambut, belum ada semua jasad, baru roh saja. Maka Allah kumpulkan semua roh. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum. Ketika Allah mengumpulkan semua roh, lalu Allah bertanya kepada roh itu, wahai roh, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhan kamu? Semua roh menjawab, bala syahidna, ya kami bersaksi engkaulah Rabb kami. Itulah persaksian yang pertama. Ustaz Abdul Somad, ya, tadi Ustaz kata roh kami ini semua dah bersaksi. Sudah. Tapi saya rasanya tak datanglah masa itu. Kenapa awak cakap tak datang? Saya tak ada ingat. Saya pun tak ingat. Kenapa kita tak ingat? Sebab kita manusia. Manusia diambil dari kata nasya. Nasya artinya lupa. Orang yang lupa diingatkan. Bahasa Arabnya mengingatkan itu tazkirah. Yang akan bagi tazkirah adalah Al-Mukarram Ustaz Abdul Somad. Sebab dia ingat, rupanya dia pun lupa juga. Dari mana Ustaz tahu? Ustaz pun tak ingat. Sebab guru saya bagi tahu. Guru Ustaz manusia juga, dia tak ingat. Guru dia pula bagi tahu. Guru dia pun lupa. Tabi'in bagi tahu, tabi'in lupa. Diingatkan sahabat Nabi, sahabat Nabi lupa. Diingatkan Nabi, Nabi lupa. Diingatkan Jibril, Jibril lupa. Diingatkan yang maha ingat. Siapa dia? Allah Subhanahu wa ta'ala mengingatkan kita bahwa dulu kamu sudah bertauhid, tapi kemudian tauhid kamu rosak. Maka perbaiki tauhid kamu. Kamu hanya menyembah aku, jangan minta kepada yang lain. Itulah kenapa sehari semalam berapa kali? Subuh 2 kali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Zuhur 4 kali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Asar 4 kali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maghrib 3 kali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Isya 4 kali, 17 kali sehari semalam. Qabliyah, Ba'diyah, Duha, Tahajud, Witir, Isyraq, Awabin, Salat Hajat, Salat Sunat Taubat.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, memurnikan tauhid hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa bertauhid? Sebab orang yang bertauhid dia akan merasakan hidupnya tenang, kerana yang membuat dia senang Allah, yang membuat dia susah pun Allah, yang membuat dia lapang Allah, yang mendatangkan kesempitan pun Allah. Itulah tauhid. Man arafat dunia, siapa yang mengenal tauhid, kenal dia dunia, hanat alaih, maka dunia ini terasa ringan bagi dia. Tapi masalah ujian hidup ini menyampaikan tazkirah yang ringan, menggerakkan lidah yang mudah, tapi ketika menjalani kita susah. Mudah-mudahan kita istiqamah dalam tauhid, mati dalam la ilaha illallah. Itulah yang mau kita inginkan. Makanya jangan lupa bertahlil. Afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Awak tadi bertahlil, ya. Saya tengok kepala awak bergoyang. Saya tengok kepala orang bergoyang, saya goyang pula. Kalau dia ikut tarekah, tarekah artinya metode, cara. Ada cara bertahlil. Kalau ambil tarekah berguru, di antara semua negeri-negeri ini, dari mulai Kelantan, Kedah, Johor, Perlis, yang paling banyak tarekahnya negeri 9. Ustaz tahu dari mana? Saya follow jabatan mufti negeri 9. Semalam jumpa di rumah yang amat berhormat, saya tanya Datuk Mufti, macam mana tarekah-tarekah? Sebab apa? Sebab tarekah ini adalah metode, cara berzikir. Ada Naqsabandiyah begini, ada Syattariyah begini, ada Syaziliyah begini. Bagi yang tidak mengamalkan tarekah, maka dia sebut saja la ilaha illallah, tak usah ikut goyang kepala, sebab kita tak tahu mana ke kanan, mana ke kiri. Khawatirnya dia ke kiri, kita ke kanan, belaga pula. La ilaha illallah. Setelah pas tahlil la ilaha illallah, apa kita katakan di akhir tahlil? Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu. 3. Kalimatu haq, kalimat yang hak, 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu kita dibangkitkan, dengan itu kita hidup, dengan itu kita mati, dengan itu nanti dibangkitkan di padang mahsyar. Satu baru, yang dua belum. 'Alaiha nahya, dengan itu kita hidup, 'alaiha namutu, dengan itu kita mati nanti. Walaupun ustaz, walaupun ulama, walaupun tok guru, kalau dia sakit sakratul maut, maka kita tetap talqinkan, karena kata Nabi, laqinu, talqinkan ke telinga dia sebelah kanan, la ilaha illallah. Tuan pesankan ke istri, bila engkau nampak aku akan mati sakratul maut, talqinkan ke telinga sebelah kanan. Puan sudah siap? As-sukutu alamatur ridha, diam tanda bersetuju. Begitu dalam hadis Nabi. Walaupun hadis itu sebenarnya untuk acara pinang meminang, tapi hari ini diam maknanya setuju, sebab mereka menjaga hati suami. Bila saya tanya tadi, puan siap? Dia ragu. Bila dia kata siap, laki tengok. Siap tak siap, malaikat maut datang, kawan sahabat menengok kita di hospital, di bilik ICU, tertulis ICU, maknanya ICU, you don't see me. Maknanya saat itu tiada siapa boleh memandang. Pada saat itulah zikir kita datang.
Itulah kenapa kita membiasakan zikir la ilaha illallah. Malam Jumat zikir, kenduri rumah baru zikir, kereta baru zikir. Yang lain jangan sebut, nanti marah. Apa maknanya? Supaya hati ni jangan lupa, jangan lalai. Kalau dia sudah tanpa fikir lagi, kalau masih berfikir, belum berfikir. Tanpa berfikir dia automatically berzikir. Bawa kereta, nampak nak terlanggar anak ayam, la ilaha illallah. Itu sudah spontan. Apa maknanya? Automatically dia berzikir, dia selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah makna jiwa dia dah bertauhid. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman, orang-orang yang berzikir waktu tegak, wa qu'udan, waktu duduk, wa ala junubihim, waktu dia berbaring tidur. Jumpa budak-budak kecil, payah kita nak ajarkan dia ayat kursi, Allahu la ilaha illa. Budak kecil, anak saya Sami baru umur 2 tahun 4 bulan, nak ajar ayat kursi payah. Dia sebut hantu. Kata saya, kalau jumpa hantu baca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Semalam pagi bila nak pergi, Allahumma, jangan sebut hantu, kata saya. Allahumma barik lana. Kata dia, makanlah, kata dia. Tahu pula dia itu doa makan. Maknanya mengingat Allah. Allah maha besar, yang lain kecil. Kawan tak ada, istri meninggal, ayah bunda ditelan tsunami, sahabat dunia tak lagi kenal dengan kita. Yang ada hanya Allah. Angkat kedua tangan, luruskan tauhid. Allahu Akbar. Engkau maha besar, yang lain kecil. Yang paling jahat fikiran. Yang paling jahat, yang merosakkan manusia ini adalah fikiran. Kalaulah dulu pergi ke hospital, kalaulah dulu pergi ke doktor ini, kalaulah dulu tak makan banyak, kalaulah dulu tak minum teh tarik, kalaulah dulu tak minum kopi, kalaulah dulu kalau itu miftahus syayatin, kunci setan masuk kalau. Satu kalau, datang kalau dua, datang kalau tiga, datang kalau empat. Itu yang membuat orang duduk sendiri, bercakap sendiri, lama-lama senyum sendiri. Sebab apa? Kalau. Macam mana nak membuang kalau? Satu kalau datang, pukul halau dengan satu zikir. Begitu datang kalau, astaghfirullahaladzim, afdalul zikri la ilaha illallah. Mak saya meninggal dunia. Kalau dulu saya bawa ke rumah sakit, kalau dulu saya bawa dia berjalan ke Kuala Lumpur, kalau dulu saya bawa dia ke Bandar Seri Begawan, kalau dulu saya senangkan dia, kalau itu membuat kita berduka. Saya pergi ke hospital. Sampai di hospital, jumpa sahabat saya pensyarah. Doktor pensyarah sakit, saya sehat Ustaz Somad. Lalu kenapa pergi ke hospital? Mentua saya sakit, mak orang rumah saya sakit. Sakit apa? Awalnya luka sikit, terus rupanya rupa sikit. Orang cakap pada dia, bila awak luka sikit, ada gula, ini nanti merayap ke mana-mana, selepas itu akan dipotong. Dia takut. Bila dia takut, naik darah tinggi, naik jantung, naik asam lambung, naik sekarang terbalik. Sebab apa? Kalau. Yang jahat itu adalah fikiran. Itu kenapa orang gila sehat, sebab dia tak berfikir. Bila orang terlampau banyak masalah dalam hidup, masalah di office, masalah dengan jiran, masalah dengan istri, masalah dengan anak, maka dia macam mana nak tenangkan jiwa dia? Dia pergilah ke rumah spiritual. Dia bawa kereta, dia tengok rumah spiritual, dia pun singgah. Macam mana cara nak melupakan segala masalah dalam kepala ini? Maka dia pun diajarkan, pejamkan mata, tarik nafas dalam-dalam, tahan,
tahan dari atas, keluar dari bawah. Dengarkan suara burung berkicau, dengarkan suara air gemericik terjun. Nak melupakan masalah ini. Dengarkan nafas baik, tarik nafas, hembus nafas, tarik nafas, hembus nafas. Lupakan semuanya. Di dalam tu lupa, keluar ingat balik. Pergi jumpa doktor. Jumpa doktor, dia bagi tahu. Doktor ni tak ada cakap-cakap. Doktor hanya tulis, tak apa dia tulis, wallahu alam. Dia cerita, saya dah tak tidur doktor selama 2 hari 2 malam dah tak tidur, banyak betul masalah, problem. Sebenarnya doktor tu dalam hati, aku pun dah tak tidur 2 bulan, kata dia. Maka tertulis di dalam rumah spiritual itu besar tulisan. Kalau di masjid kita tulisan besar, Allahumma firli dzunumi, ampunkan dosa saya. Tapi di rumah itu tertulis besar. Apa tulisannya? How you can stop your mind. Bagaimana Anda ingin menghentikan fikiran Anda yang jahat. Dalam Islam, fikiran boleh dihentikan dengan apa? Dengan zikir. Orang yang berzikir, fikirannya stop. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ustaz, hati saya susah. Kenapa hati susah? Kerana fikiran susah. Diambil orang. Bila kami tanya, kenapa awak ambil kebun saya? Dia bercakap, kebun ini punya kami sebab surat yang rasmi adalah surat saya. Maka saya sampai pukul 2 malam tak tidur, saya bersama. Berkalau-kalau. Kalaulah dulu tak beli tanah, kalaulah dulu tak tanam sawit, kalaulah dulu kalau. Pukul 2 malam tak tidur. Sampai anak saya berkata, ya, ayah saya bawa ke hospital bagi ubat. Sampai di hospital saya dibagi ubat, Ustaz Abdul Samad. Dibagi ubat tidur. Alhamdulillah, saya makan, masalah hilang, saya pun tidur. Bila terjaga, kalau lah tak beli tanah, kalau. Lama-lama datang penyakit lain. Datang anak saya satu lagi yang sedang belajar di universiti. Kata dia, cuba ayah ikut tazkirah Ustaz Abdul Somad. Subuh Sabtu dia ada bacakan hadis di Pekanbaru Riau. Saya subuh Sabtu dulu sebelum tazkirah berkeliling. Subuh Sabtu dia pun datang. Manakala saya dengarkan tazkirah Ustaz, hati saya tenang. Lama saya berfikir, kenapa saya tazkirah dia yang tenang? Dia bertanya ke saya, kenapa waktu saya dengar Ustaz tazkirah, hati saya tenang? Nanti saya jawab, agak susah sikit. Baru saya faham. Dia susah sebab pikiran dia berkalau-kalau. Bila dia dengar tazkirah, fikiran dia fokus mendengar saya bercakap, kalaunya berhenti. Patutlah orang yang mendengar tazkirah itu hatinya tenang. Mana bukti hatinya tenang? Khutbah Jumat semua tenang. Bahkan ada setengah jamaah itu belum lagi khatib itu baca ayat, baru menengok khatib dah tenang. Allah punya kuasa, hilang semua masalah. Selesai solat Jumat, dia pula berbisik ke kawan dia. Apa kata dia? Nampaknya masjid ni lain mazhab lah. Kenapa? Kenapa khutbah satu kali? Kata kawan dia sebelah, awak yang tak dengar 2 khutbah. Dia cakap khutbah sekali, padahal khutbah tu dah 2 kali. Kalau tak ditarik tengkuk dia, mungkin dia tak sembahyang Jumat sekali. Jadi semua terjawab. Kenapa orang yang berzikir tenang? Sebab orang berzikir kalau-kalaunya hilang.
Maka saya selalu sampaikan dalam tazkirah saat kematian suami, kematian istri, kematian anak, kematian orang tua, kalau dulu bawa rumah makan, kalau dulu bawa berjalan-jalan, kalau dulu belikan pakaian elok, kalau hilangkan kalaunya untuk almarhum almarhumah, al-Fatihah, zikir, baca Quran. Kenapa orang baca Quran tenang? Karena kalaunya berhenti, stop di sini, dia fokus pada bacaan. Zikir, baca Quran, istighfar, salawat, tasbih, tahmid, takbir, mendengarkan tazkirah. Tapi kan kita tak boleh tazkirah terus. Okey, tazkirah 1 jam. Kita akan jawab beberapa pertanyaan. Yang boleh saya jawab, saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, nanti kertas ni saya bawa balik, saya rekod, rakamkan, nanti kita upload di YouTube. Tonton di YouTube Ustaz Abdul Somad Official, subscribe, like, share and comment. Muslimin muslimat, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apakah kalau kita dah jadi ustaz, jadi tuan guru, lalu kemudian hati kita akan automatically tenang? Setan akan tetap datang berbisik, alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sampai bila setan ni berhenti menggoda berbisik? Madamat arwahuhum fi ajsadihim, selama roh bersemayam dalam jasad, selama jiwa masih bersemayam ada dalam badan. Asyaitanu yajri majrad dam, setan mengalir dalam aliran darah. Ini dalam badan saya ini mengalir darah. Kenapa darah mengalir? Karena jantung berdegup, jantung berdetak. Bila jantung berhenti berdetak, mati, hilang bisikan setan. Jadi kalau ada orang, jiran, kawan, sahabat kita datang, Ustaz Abdul Somad, saya risaulah dengan bisikan setan ini. Bilalah dia berhenti? Bila jantung awak berhenti berdetak, dia pun insya-Allah dah berhenti datang. Selama hayat di kandung badan, selama jantung masih berdetak, selama nafas masih berembus, dia tetap datang. Dan kita tak berhenti berzikir, menguatkan hati kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya naik kereta, nampak saya orang bersorban, baju putih. Lalu saya ajak, nak ke mana Pak Cik? Saya nak ke surau sana. Ayolah dengan saya. Tak jauh lagi, tak apalah. Sebenarnya saya nak tanya-tanya saja. Masa di kereta saya tanya, Pak Cik ni ikut amalan apa? Kami ni ikut amalan tarekah Naqsyabandiyah Ustaz Abdul Somad. Oh, zikir ni? Ya, zikir. Satu hari kalian berzikir berapa kali Pak Cik? 5 Ustaz Abdul Somad. Sikit betul. 5,000 Ustaz Abdul Somad. Oh, patutlah tasbih dia cepat. Saya tengok, saya kalau petik tasbih pelan. Subhanallah, subhanallah. Saya tengok Pak Cik tasbih cepat betul. Apa zikirnya? Zikirnya Allah, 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 Allah. Tapi saya tengok lidah Pak Cik tak bergerak. Zikirnya di dalam saja Ustaz Somad. Tak putus. Allah, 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 Allah. Jadi sesiapa yang ikut, alhamdulillah, di negeri 9 itu saya tengok, saya perhatikan tarikah-tarikah ini ada tesnya. Dia diiktiraf oleh Jabatan Mufti. Kalau apa? Kalau dia sesuai dengan sunnah-sunnah, kalau dia bersilsilah, kalau dia ada amalan yang mu'tabarah, kalau dia tidak bercanggah dengan syariah, maka ini amat sangat baik. Supaya apa? Supaya kita lebih banyak berzikir. Kalaupun berfikir, fikiran kita benar. Semakin umur tua, semakin bertambah usia, kita bukan makin diam, tapi kita makin bercakap. Ustaz tahu dari mana? Pengalaman saya. Banyak duduk dengan orang tua-tua, dia akan bercerita tentang masa muda dia dulu. Sebenarnya dia nak bagi tahu, aku lebih hebat dari kamu.
Saya dulu. Lama saya berfikir, saya nanti pun ketika berumur 50, 60 nanti macam ini juga. Kalau sekarang ni baru 27, 28 ya. Saya pun nanti bila seumur macam ini, macam mana supaya kita tidak terlalu banyak? Maka sibukkan dengan zikir. Hari ini saya mesti istighfar 1000, saya mesti berselawat 1000, saya mesti la ilaha illallah 1000. Kata guru saya dulu, Syekh Omar Al-Ma'ruf Ali Abdul Samad, bila engkau sibuk tak dapat banyak zikir, amalkan saja 3. Apa dia Tuan Syekh? Yang pertama istighfar, yang kedua selawat, yang ketiga la ilaha illallah. Berapa Tuan Guru? Kalau engkau mampu 100 istighfar, 100 selawat, 100 la ilaha illallah, engkau tambah 1000 elok. Ajastukum kama ajazani Syekh Omar Al-Ma'ruf Ali. Saya ijazahkan amalan ini sebagaimana guru saya mengijazahkan kepada saya. Maka tuan-puan nak amalkan, baik, mengalir sebagai amal jariah. Saya bertasbih pakai tasbih elok. Saya bertasbih tidak pakai tasbih kayu tu Ustaz Abdul Samad, tapi tasbih digital yang ada letak tangan macam cincin, elok, tak salah. Saya bertasbih dengan guna hitung kira tangan saya sendi, elok, tak salah. Saya berzikir tak saya hitung kira, pokoknya berzikir hingga petang, elok. Asal jangan berkelahi sesama orang berzikir. Yang tasbih pakai kayu, menyalahkan yang pakai. Awak berzikir tak pakai kayu. Kayu saya berzikir, kayu awak tak berzikir. Kata yang satu, kayu ni lebih elok lagi. Akhirnya berkelahi sesama orang berzikir. Gelak setan, kalian tak berzikir, kata setan. La'atiyannahum min baini aidihim, saya akan datang dari hadapan, wa min khalfihim, dari belakang, wa an aymanihim, dari kanan, wa an syamalihim, dari kiri. Setan datang dari 4 arah, depan, belakang, kanan, kiri, atas, bawah, luar, dalam. Maka zikir kita mesti lebih kuat lagi. Wadzakirinallaha wadzakirat, orang-orang yang banyak berzikir mengingat Allah. Dan perempuan disebutkan dalam ayat itu, wadzakirat, perempuan-perempuan. Biasa kalau sebut lelaki, perempuan tak sebut, sebab lelaki dah masuk perempuan. Tapi masalah zikir khasnya perempuan pun ikut berzikir. Kalau istrinya berzikir, insya-Allah suami berzikir, anak berzikir, keluarga berzikir, masyarakat berzikir, maka Allah menguatkan batin yang bertauhid, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita akan jawab 4 soalan. Yang pertama, bagaimana menghayati konsep tauhid sehingga seorang muslim tidak sekadar mengaku bertuhan, bahkan tunduk mentaati perintah Allah. Allah yang saya katakan ya Rabb. Ketika saya mengatakan ya Rabb, maknanya 3. Dia menciptakan saya, dia membagi saya rezeki, dia mengatur hidup saya. Ya Rabb, engkau menciptakan aku, engkau memberi aku rezeki, engkau yang mengatur segala kehidupanku. Maka ketika kita bertauhid, kita berhusnuzan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pemuda belia suka kepada seorang perempuan, dia yang menghantar, membawa ketika akan register ke universiti. Tapi rupanya bila dah convocation, orang lain pula yang duduk di pelaminan. Maka jangan kau katakan kaulah satu-satunya di dunia. Berarti kau tak bertauhid. Kau katakan Allah sudah siapkan yang lebih indah daripada ini, cuma belum nampak. Husnuzan, hubungan kita dengan Allah itu didasarkan kepada husnuzan kepada Allah Subhanahu wa taala. 2 saja dengan Allah ni. Pertama husnuzan, kedua ridha. Ridha itu apa? Kal mayyit baina ghasili, seperti mayit yang dimandikan orang yang memandikan jenazah. Macam mana jenazah dimandikan? Diambil kapas, dicucuk hidungnya, diam. Pernah menengok jenazah melawan?
Begitulah kita tak melawan dengan takdir Allah selepas usaha dan ikhtiar. Kalau tak ada usaha, tak ada ikhtiar, tak melawan, itu bukan ahlus sunnah, itu namanya jabriyah. Usaha, ikhtiar, ambil buluh, ambil tali pancing, pasang mata kail pancing, letakkan umpan, letakkan. Selepas itu husnuzan dan ridha. Letakkan pancing, letakkan. Lepas itu husnuzan dan ridha. Tarik pancing, tak ada ikan, husnuzan, mungkin Allah akan ganti di tempat yang lain. Ridha, tak melawan, tak mencaci maki, tak memandang ke langit. Hai Tuhan, kalau memang ada, mana ikan tu? Iya, kalau Allah kirimkan ikan kecil. Kalau dikirimnya ikan paus, kita balik ke rumah, tak ada bawa ikan. Tak berapa lama datang jiran mengetuk pintu. Assalamualaikum Ustaz Abdul Somad. Waalaikumsalam. Tadi saya dari tempat rumah makan, saya tengok ikan, teringat, saya pejam mata, nampak wajah Ustaz Somad. Saya belikan sepotong. Rupanya hari itu Allah mentakdirkan tidak memberi ikan mantah, tapi ikan masak. Husnuzon kepada Allah. Belum lagi, ini baru cerita. Tak ada yang susah bagi Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Ada Allah. Allah yang kau sembah waktu kau senang, Dia juga yang menolong waktu kau susah. Allah yang kau sembah waktu kau lapang, Dia juga yang akan menolong waktu kau sulit dan payah. Maka itulah pentingnya tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak kita di fitnah akhir zaman ni, kita ajarkan dia tauhid, tauhid, tauhid Allah Subhanahu wa taala. Ada golongan yang merasakan mempunyai zuriat adalah suatu beban, sehingga tercetus kefahaman child free. Child, anak, free, tak ada anak, dia tak mahu punya anak. Dan yang lebih hebatnya lagi, tak mahu menikah. Saya pernah pergi tazkirah di satu corporate syarikat. Rupanya yang jemput, yang hantar balik saya tu ada satu mak saleh di dalam. Lalu saya tanya, are you married? Kata dia, no time. Tak ada waktulah untuk punya bini, punya anak. Prinsip mereka, kalau boleh makan satai, kenapa mesti beli kambing? Na'udzubillah. Dalam Islam kita diajarkan menikah, tapi tujuan daripada menikah itu adalah punya anak. Tujuan nikah itu bukan setakat punya istri, tapi punya anak. Kenapa? Ini orang-orang yang berpahaman child free ini, nanti dia akan terasa bila dah umur sekarang ialah 20-30 masih sihat lagi. Nanti bila dah umur 40-50, tengok orang gendong anak, cucu, tengok orang dibawa anak, tengok orang disorong anak pakai kerusi, disitulah baru menetes air mata. Tapi nasi dah jadi tahi ayam, bukan jadi bubur lagi. Mohon maaf, kasar cakap Ustaz Abdul Somad ni. Memang begitulah yang sesuai untuk orang yang kasar, melawan sunnatullah. Inni mukatsirum bikumul umam. Saya bangga dengan kamu nanti, kerana kamu umat yang terbanyak di akhirat nanti. Yang paling banyak adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang Yahudi namanya Bernard Lewis, boleh dicari, Bernard Lewis. Kata Bernard Lewis, tak sampai 50 tahun lagi Europe akan Islam. Itulah yang menyebabkan Islamophobia. Orang Europe dengan Amerika takut dengan Islam, bukan kerana Islam punya bom atom, bukan kerana Islam punya senjata. Kenapa mereka takut? 3. Yang pertama, orang Islam beramai-ramai hijrah ke Europe. Maroko, Tunisia, Aljazair menempati Prancis, Paris.
Turki menempati Jerman, India, Pakistan, Bangladesh menempati UK, Inggris. Apa yang dikatakan Bernard Lewis betul-betul terjadi. Zainuddin Zaidan dari Aljazair, ramailah Europe itu ditempati orang Islam. Yang kedua, mereka tak mahu menikah, mereka tak mahu punya anak. Orang Islam makan tidur 10 anak, banyak anak, banyak rezeki. Maka mereka akan bagi scholarship, akan bagi duit free sampai PhD, tetap tak mau punya anak. Sedangkan orang Islam, setiap anak ada rezekinya. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Maka itulah yang menyebabkan pertumbuhan umat Islam makin banyak. Yang ketiga, mereka akan musnah dengan sendirinya, bukan karena orang Islam membunuh, bukan karena pedang. Kenapa? Virus, AIDS, LGBT mati. Di kampung saya di Riau ada masjid raya. Di tepi masjid raya ini banyak pokok kurma, tapi tidak ada pokok kurma ini yang berbuah, semak. Akhirnya didatangkanlah profesor kurma dari Thailand, namanya Profesor Kolak. Ditanyalah profesor, iya, kenapa kurma-kurma kami ini tak berbuah? Cuba cek dulu. Dia tengok, dia research, dia dapat jawaban. Apa jawabnya Profesor Kolak? Sebab kurma kamu ni semuanya jantan. Rupanya jantan ni tak ada guna banyak-banyak. Tebang ni semua. Ditebanglah kurma jantan ni, biarkan kurma jantan satu, tanam kurma betina banyak-banyak. Sekarang dah berbuah. Memetik kurma. Program pemetikan kurma pertama oleh Ustaz Abdul Somad. Saya pula diminta memotong. Lambat saya potong, nak ambil gambar. Dah ambil gambar, dah. Berbuah kurma. Itulah maka Europe tu akan habis. Kenapa? LGBT itu adalah azab yang dikirimkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini salah satu program menghilangkan umat manusia. Child free bukan ajaran Islam, karena kita akan banyak menjadi pengisi dunia, menebarkan rahmatan lil alamin. 3. Umat Islam di serata dunia terpecah dengan perbezaan sempadan negara yang dijajah oleh Belanda. Pulau, satu pulau, nama pulau Sebatik. Sepulau ini dipotong dua. Yang atas jadi Malaysia, yang bawah jadi Indonesia. Saya sampai ke Sebatik, saya tanya, kenapa pulau ini jadi dua? Yang dijajah oleh Inggris itu jadi Malaysia, yang dijajah oleh Belanda itu jadi Indonesia. Oh, ini Sumatera, ini Semenanjung. Antara Sumatera dengan Semenanjung ini ada pulau namanya Natuna. Pulau Natuna ini bahasanya bahasa Melayu, macam orang Semenanjung, macam Johor. Tapi batas negara begini, melompat. Dia tidak lurus. Kalau dia lurus, Natuna ini masuk ke Malaysia. Tapi batas saya tengok, melompat. Saya tanya, kenapa Natuna ini masuk ke Indonesia? Suku dia Melayu, cakap dia Melayu. Sebab dia dulu dijajah Belanda. Nasib engkau lah dijajah Belanda. Batas sempadan negara. Apa lagi kata dia? Tentang masalah keturunan. Kita tak boleh hina orang kerana keturunannya. Sebab apa? Sebab dulu malaikat waktu menghembuskan roh, maka malaikat tak ada tanya-tanya. Tak ada malaikat tu tanya, kau nak jadi Cina ke nak jadi Keling? Kau nak jadi Mak Saleh ke nak jadi Melayu? Tak ada. Maka kita tak boleh hina orang kerana kulitnya. Ideologi politik
terpecah. Ada yang Islamik, ada yang nasionalis, ada yang komunis, ada yang sekular. Berbagai sebab lagi. Kita kalau berjumpa dengan orang, yang kita tengok adalah persamaan kita. Kalau nak perbezaan, satu ayah, satu ibu, satu perut, satu rahim, satu kandungan. Yang kembar pun banyak perbezaan, yang bersaudara kandung pun banyak perbezaan. Tapi kalau kita tengok sama-sama, yang kita tengok adalah sama. Dia bukan orang Melayu, dia bukan orang Malaysia, dia bukan orang Asia Tenggara. Rambut dia macam rambut jagung, mata dia biru. Tapi kalau kita tengok sama-sama, sama apa? Sama-sama manusia, sama-sama ciptaan Allah. Kita boleh berdamai. Dia bukan manusia, dia bukan orang Melayu, dia bukan pula punya warga negara. Apa dia? Kerbau. Tapi dia sama-sama makhluk Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan, bukan lil muslimin, bukan lil mu'minin, lil alamin, semesta alam. Idza dzabhtum fa'ahsinu dzabha. Kalau menyembelih, sembelih dengan baik. Macam mana menyembelih dengan baik? Falyuhidda syafratahu, tajamkan pisau. Ambil kertas, kalau dia putus, okey, dah boleh. Jangan sampai memotong sampai tak putus-putus. Sekali putus. Macam mana kami nak tengok sekali putus? Boleh tulis di YouTube, Ustaz Somad sembelih kurban. Ada. Selalu Ustaz sembelih sekali je. Nak bagi contoh saja. Saya ni orangnya lembut, tak sampai hati menengok binatang tu mati, menderita. Tapi saya mesti bagi contoh. Tapi bila dia dah mati, tak sampai hati pula untuk tidak menghabiskannya cepat-cepat. Kepada binatang pun tak boleh menyakiti. Maka ketika ada orang yang mengasah pisaunya, mata kambing tu terbuka, Nabi marah. Aturidu antumita hamautatin, engkau nak buat kambing ni mati berkali-kali. Maka kalau telinga kambing tu panjang, tutupkan ke matanya. Arahkan pisau ni ke sana, kepalanya ke sini. Tak boleh mengasah pisau di hadapan mata kambing. Kambing, apalagi hanya setakat berbeza sempadan negara, berbeza nationality, berbeza suku, berbeza agama. Kita hanya tidak boleh ikut ibadah dia. Tapi kalau untuk berjiran tetangga, berkawan, satu sekolah, satu college, maka kita diajarkan la yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Kalau mereka tidak memerangi kamu, walam yukhrijukum min diyarikum, mereka tak menghalau kamu dari karya kampung paya Port Dickson, antabarruhum, buat baiklah kepada mereka, wa tuqsitu ilaihim, bersikap adillah kepada mereka. Agama yang mengajarkan tetap berkasih sayang kepada kambing, kepada semut. Apa kata Nabi Sulaiman? Jangan lalu dulu. Kenapa jangan lalu? Sebab aku mendengar. Ini nak bahaskan cerita bahasa semut ni sekarang sedang viral pula. Kata Nabi Sulaiman alaihissalam, karena Nabi Sulaiman mendengar, udkhulu masakinakum ya ayuhan nablu udkhulu masakinakum, masuklah kamu ke sarang-sarang kamu, sebab tentera Sulaiman akan lalu. Jadi sesama manusia, berbeza suku, bangsa, agama, Islam dah ajarkan itu 14 abad silam. Kita tetap boleh Malaysia Madani, hidup bersama demi masa depan yang lebih baik. Bukan sesuatu yang baru, ajaran yang sudah lama dibawa oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Last sekali, zaman serba pantas kini, masalah mental termasuk stres dalam kalangan dewasa. Stres dalam kalangan dewasa. Kenapa dewasa stres? Kenapa budak kecil tak stres? Karena budak kecil tak berfikir. Maka ada orang badannya besar, otaknya kecil.
Tak sesuai antara pertumbuhan badan dengan fikiran. Mereka ni tak wajib sembahyang, mereka tak wajib puasa, mereka tak wajib zakat. Jadi bila tuan-puan ada nampak orang besar tapi makan bulan puasa, jangan marah, mungkin dia masuk golongan. Rufi'al qalam an thalathatin, diangkat pena. Abdul Somad tazkirah, tulis pena. Abdul Somad i'tikaf, tulis pena amal mencatat. Tapi ada orang yang rufi'al qalam, penanya terangkat tak menulis. 3. Anis sobi hatta yahtalim, budak kecil sampai mimpi akil balik. Anil naim hatta yastayqiz, orang tidur sampai jaga tidur. Anil majnun hatta yafik, orang gila sampai dia sihat. Jadi bila ada orang cakap tak tentu arah, tak nak sembahyang, tanya dia, awak nombor berapa? Kecil nampaknya dah akil balik, tidur nampaknya dah jaga, tak ada yang lain, nombor 3 lah. Anil majnun hatta yafik. Zaman serba pantas kini, masalah mental termasuk stres dalam kalangan dewasa, bahkan remaja semakin membimbangkan, ya. Banyak yang bunuh diri sebab tak tahan dengan kehidupan. Bagaimana kita nak mengatasi masalah ini? Kembali kepada agama Islam, zahir dan batin mesti sihat, dibawa balik masuk ke masjid. Masjid diisi dengan tazkirah. Maghrib ke Isya jangan panjang-panjang, 45 minit. Lepas Isya tulis di hadapan number WhatsApp. Anda bertanya, Ustaz menjawab. Lepas Isya, Maghrib ke Isya 45 minit. Isnin malam Selasa, akidah sifat 20, wujud kidam baqa. Selasa malam Rabu, fiqh sembahyang, fiqh taharah, fiqh salat, fiqh zakat, fiqh puasa. Rabu malam Khamis, akhlak, zuhud, wara, zikir. 3 ni usul dasar Islam, akidah, fiqh, akhlak. Khamis malam Jumat, tafsir surah Yasin. Baca Yasin, jelaskan makna tafsirnya. Khatam surat Yasin, pindah tafsir juz amma. Sanggup bacakan kitab tafsir, bacakan kitab-kitab tafsir muktabar para ulama ahlus sunnah wal jamaah. InsyaAllah selamatlah kita, anak-anak kita daripada stres, depression, anxiety dan semua penyakit-penyakit mental lainnya. Mudah-mudahan kita semua istiqamah. Kita berniat i'tikaf, nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Ketika kita berada di masjid dalam keadaan berwudu, malaikat mendoakan dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah, ampunkan dosanya dan curahkan rahmat untuk dia. Jadi kalau ada nampak tertidur, itu tanda dah dapat rahmat. Selama kita di masjid, maka kita disebut sebagai orang yang wa antum akifuna fil masajid, orang yang berdiam diri di dalam masjid, menjaga diri daripada yang haram, mendapatkan kebaikan-kebaikan. Mudah-mudahan kita tergolong orang yang istiqamah, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita adalah mengokohkan jiwa yang bertauhid. Pertama kita bahaskan dulu jiwa. Sebelum Islam datang, nenek moyang kita orang Melayu dulu sudah tahu bahawa badan kita ini terbagi dua. Ada yang nampak, ada yang tak nampak. Yang nampak ini namanya badan atau jasmani, dari bahasa Arab jisim, fizik. Yang tak nampak itu namanya jiwa. Selepas Islam datang, guna bahasa baru, bahasa Arab, dia disebut dengan roh. Kenapa roh? Roh dari kata raha ya ruhu, artinya berhembus.
Mengapa jiwa itu disebut dengan roh? Sebab masuknya berhembus, keluarnya pun berhembus. Nafakhtu fihi min ruhi, aku hembuskan ruhku ke dalam badannya. Jadi waktu ruh itu masuk ke dalam badan kita, malaikat menghembuskan ruh masuk ke dalam, dan keluarnya pun berhembus. Nafas kita ni dua, tarik sekali, hembus sekali. Orang mati itu bukan waktu menarik, waktu menghembus. Waktu berhembus nafas keluar, roh pun ikut keluar. Itu maka orang meninggal dunia, mata dia terbuka menengok roh keluar. Dan yang menutupkan mata orang meninggal bukan istri, sebab istri pun takut menengok suami mata terbuka. Yang menutupkan adalah orang lain. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Semua kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama dia disebut dengan roh sebab dia datang berhembus, keluar pun berhembus. Yang kedua disebut dia dengan qalb. Qalb artinya berbalik-balik. Qallaba yuqallibu, berbalik-balik. Pergi tak pergi, pergi tak pergi, pergi tak pergi, makan tak makan, minum tak minum. Maka kita selalu meminta kepada dia yang membalik-balik hati. Ya muqallibal qulub, engkau yang membalik-balikkan hati. Sabbit qalbi, kokohkan hatiku, tambatkan hatiku supaya dia tak lepas. Itu maka kita mengaji tahsin Al-Quran, sebab betul bacaan. Sabbit qalbi, tambatkan hatiku. Sabbit kalbi, tambatkan anjingku. Na'udzubillah. Sabbit qalbi, tambatkan hati. Maka dia disebut dengan qalb. Dia juga disebut dengan nafs. Kenapa nafs? Nafs artinya nafas. Nafs artinya diri. Maka ada setengah orang mengatakan, nanti bila kita sampai ke tanah suci Makkah, cubalah kita tolong menolong sesama jamaah, jangan nafsi-nafsi, kata dia. Apa makna nafsi-nafsi ni? Maksudnya sendiri-sendiri, makan sendiri, belanja sendiri, tawaf ramai. Nafs diri, nafsi diri saya, diri sebenar diri kita. Dia roh, dia qalb, dia nafs, dia juga disebut dengan akal. Akal, bahasa kita akal. Kenapa dia disebut dengan akal? Kerana dia mengikat. Orang Arab, orang Melayu pakai kepiah, orang Arab pakai ghutrah, kain yang ditutupkan di atas kepala. Ghutrah, ghutrah ini datang angin kencang berhembus terbang. Macam mana supaya ghutrah tak terbang? Dia bagi tali pengikat di atas. Tali pengikat itu namanya akal atau iqal. Orang Arab biasa menyebut huruf qaf itu jadi G, igal. Tolong bila awak nanti pergi ke Mekah, belikan saya igal ya. Igal itu maksudnya tali. Bukan tak belikan akal, belikan iqal, tali. Kenapa dia disebut tali? Sebab hawa nafsu ini liar, maka diikat dengan akal. Manusia diikat dengan akal, haiwan diikat dengan tali. Kalau ada manusia yang tak berakal, ikatlah dia dengan tali. Dia disebut dengan akal, dia juga adalah roh, dia adalah qalb, dia adalah nafs. Namanya banyak, bendanya satu. Dia tak nampak. Yang nampak itu namanya zahir, yang tak nampak namanya batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri, mohon maaf, zahir dan batin. Yang zahir itu mana? Bila kita jumpa, bersua, bertamu, selepas itu kita pun mohon diri. Terima kasih, mohon maaf, saya nak balik. Ketika kita balik, kita berbalik
Pergi, yang nampak zahir. Zahir tu ni zahir. Belakang ni zahir. Batin, bahasa Arab batnun, batin perut. Perut tak nampak. Jadi bila kita dah berhadap-hadapan, lepas tu saya pergi, yang nampak pundak belakang, yang tak nampak perut. Ada orang walaupun jauh nampak perut, jangan sebut. Mohon maaf, zahir dan batin. Yang zahir ni, muka, tangan, kaki, badan, ini yang zahir. Tapi yang akan kita bahaskan ini adalah pengukuhan jiwa. Jiwa adalah yang batin. Bila kita tonton televisyen dari pagi hingga petang hingga malam, maka yang diperhatikan manusia ini hanya zahir saja. Tontonlah iklan-iklan yang ada di YouTube kah, yang ada di Facebook, yang ada di Instagram, yang ada di TikTok. Semua iklan jualan orang tentang yang zahir. Rambut kusut, kulit kering, semua yang zahir. Dari ujung rambut hingga ke ujung kaki zahir. Tapi yang batin orang tak pedulikan. Maka Islam datang memperhatikan yang zahir dan yang batin. Bahkan beberapa hadis yang ditengok batin saja. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum. Allah tidak menengok badan kamu. Wala ila suwarikum. Allah tak menengok rupa kamu. Walakin yanzuru ila qulubikum. Yang ditengok Allah adalah hati kamu, batin kamu. Tapi jangan sebab hadis ni esok pagi tak mandi, tak bersihkan rambut, tak basuh muka. Bila pelajar-pelajar masuk sekolah, puan-puan ditanya oleh cikgu, kenapa awak tak basuh muka, tak mandi? Allah hanya tengok hati kita. Maka manakala bercermin, seimbang antara zahir dan batin. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Sebagaimana engkau sudah baikkan bentuk fizik tubuh badan jasad saya, maka perbaikilah akhlak batin saya. Dalam Islam dua-duanya mesti. Sembahyang dua-dua. Idza qumtum ila shalah, kalau kamu salat, fagsilu wujuhakum, muka. Muka ni zahir. Inilah muka. Beza kita ni semua pada muka. Tangan sama, kaki sama, semua sama. Yang beza di mana? Muka. Maka kalau muka ni orang kenal Ustaz Abdul Somad, kena muka ni lah, sejengkal ke atas, sejengkal ke samping. Kalau saya tutup dengan mask, orang dah tak kenal lagi. Saya bila di kampung saya di Pekanbaru, di Riau, saya bawa kereta sendiri. Selalu kena halau parking. Pergi sana, bukan tak jawab. Saya buka, oh ustaz gitu. Inilah kita sebenarnya. Maka bila berubah muka kita, orang pun dah tak kenal lagi. Namanya face off. Face off, berubah muka. Jadi kita ini semuanya zahir. Maka selepas basuh muka, yang dibasuh tu zahir. Basuh tangan, yang dibasuh pun zahir. Fagsilu wujuhakum, muka, wa aydiyakum ilal marafiq, tangan hingga siku, wamsahu biru'usikum, kepala, telinga, wa arjulakum ilal ka'bain, kaki hingga mata kaki, zahir semua. Tapi batin jangan lupa. Asyhadu an la ilaha illallah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salih. Banyak orang tak seimbang antara yang zahir dengan yang batin. Bila belajar fiqh wudu, yang zahir bukan main. Ini mesti digosok. Jangan sampai air tak masuk, siku macam mana. Tapi yang batin tak peduli. Masa berdoa, Allah macam kumuh-kumuh. Mana zahir, mana batin. Sembahyang pun begitu juga. Kita dalam fiqh membahas yang zahir. Telinga, tangan,
ada di bahu, ada di telinga. Allahu Akbar. Suara tu zahir. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ra, tafkhim. A di dalam. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iya pakai tasydid, zahir. Tapi ada khusyuk di dalam. Khusyuk ni batin, sesuatu yang tak nampak. Maka dalam Islam kita seimbang yang zahir dengan yang batin. Makan itu zahir. Ada nasi lemak, ada roti canai. Kenapa Ustaz sebut itu? Itu yang saya makan tadi. Zahir. Tapi batin ini mesti dibagi makanan, energi. Kalau tidak, zahirnya hidup, batinnya mati. Siapa yang hidup? Orang hidup adalah orang yang berjalan. Orang hidup adalah orang yang berkata. Orang hidup adalah orang yang memandang. Orang hidup adalah orang yang boleh memegang. Orang hidup adalah orang bukan. Mathalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu. Orang yang berzikir itulah orang yang hidup. Orang yang tak berzikir maka dia mati. Jadi kalau kita berzikir kita hidup. Kalau tak berzikir kita mati. Puan kalau suaminya berzikir berarti selama ini berumah tangga dengan orang hidup. Kalau suami tak berzikir berarti selama ini ayah daripada anak-anak ni zombie. Nauzubillah. Itulah perlunya mencari suami yang berzikir, istri yang berzikir. Maka kita semua gerak kita adalah zikir. Masuk ke dalam masjid, Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Nak keluar masjid, Allahumma firli dhunubi waftahli abwaba fadlik. Itu sedapnya masjid Karyah Kampung Paya Port Dickson ni. Orang yang tak hafaz tinggal tengok atas. Ada tiga pintu ada tulisan. Orang masuk dalam masjid Kampung Paya Port Dickson ada niat di atas nawaitul i'tikaf. Kadang kita lupa, maka diingatkan dengan tulisan. Dah ditulis pun lupa juga. Agak susah sikit. Apa makna ni semua? Masuk dalam masjid. Idza dakhala ahadukumul masjida, kalau kamu masuk masjid, fala yajlis, jangan duduk hatta yusalli rak'ataini, sembahyang sunat 2 rakaat. Itu semua tak lain tak bukan supaya jiwa tadi hidup, jangan sampai mati. Dalam sehari berapa kali dia hidup? Subuh hidup. Lepas itu ke zuhur. Subuh pukul 5, pukul 6. Zuhur pukul 12.30, 12.30. Maka dari zuhur ke subuh ini dia mati. Maka dia hidup dengan zikir. Ada yang zikirnya istighfar, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Saya memang paling banyak zikir istighfar, kata puan-puan. Kenapa puan banyak zikir istighfar? Tengok laki istighfar, tengok anak istighfar, tengok jiran kuat lagi istighfar. Kata ustaz, elok zikir istighfar. 3 keutamaan istighfar. Man lazimal istighfar, siapa yang melazimkan istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Segala kesempitan hidupnya Allah bagi makhraja, solusi, jalan keluar. Wa min kulli hammin faraja. Segala kesusahannya Allah lapangkan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah beri rezeki dari jalan yang tak disangka-sangka. Ada pula zikirnya subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kalimatani, 2 kalimah, khafifatani 'alal lisan, ringan di lidah, thaqilatani fil mizan,
tapi berat pada mizan timbangan hari kiamat. Habibatani ilar rahman, disukai Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ada pula zikirnya untuk menghidupkan jiwa tadi, dia selalu berzikir salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tak berhenti-henti sampai bila kita tanya, siapa nanti yang bagi tazkirah di kampung Karyah, kampung Paya, Port Dickson? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebetulnya Ustaz Abdul Samad, mana zikirnya yang paling elok? Kata Ustaz ini istighfar, kata Tok Guru ini selawat, kata Habib ini tasbih. Semua elok. Awak mana yang amalkan? Belum ada satu pun lagi. Saya setakat baru dengar-dengar saja dulu. Cuci bersih, basuh dulu. Gelas cawan kalau kotor, basuh dulu. Macam mana membasuh dia? Istighfar. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. 1, 2, 3